noches, compañeros. Reciban un cordial saludo de parte de nosotros que somos el Grupo A. En esta oportunidad les vamos a hablar acerca del bruxismo, los signos y síntomas. Primero tenemos que entender qué es el bruxismo. Como bien sabemos, el bruxismo es considerado una enfermedad silenciosa que consiste en apretar o rechinar los dientes de manera involuntaria, que esto se da a que el paciente llega a tensar los músculos. También tenemos que entender que el bruxismo puede presentarse en diferentes edades, teniendo en cuenta que este acto es muy perjudicial, ya que podría causar extremos desgastes, dolor en las articulaciones temporomandibulares y asimismo en los músculos. Según la forma en la que se presente, vamos a diferenciarlo en las siguientes. El bruxismo se subclasifica en bruxismo primario y secundario. El bruxismo primario, también llamado idiopático, corresponde al apretamiento diurno y al bruxismo de sueño cuando no se reconocen problemas o causas médicas. El bruxismo secundario, también denominado iatrogénico, corresponde a formas de bruxismo asociados a problemas psiquiátricos, problemas neurológicos, desórdenes de sueño y a consumo de drogas. Bueno, en este caso les voy a hablar sobre el bruxismo del sueño. El bruxismo del sueño se considera un trastorno del movimiento de la mandíbula que ocurre durante el sueño. Las personas que aprietan o rechinan los dientes mientras duermen tienen mayor probabilidad de padecer otros trastornos, como por ejemplo el roncar. Bruxismo diurno, esto se da durante el día, es decir, que el paciente puede estar consciente que puede estar generando un mal hábito en él, como por ejemplo el rechinamiento dental, y eso puede ser causado también por estrés, ansiedad, tic nervioso. Bruxismo por rechinamiento. Existen dos tipos. Uno, bruxismo céntrico, que es por apretamiento. Los premolares son las piezas dañadas por la posición de la mandíbula. También se daña el cuello del diente, provocando desgastes cervicales. Generalmente van acompañados con cefalea de tipo tensional. 2. Bruxismo excéntrico. Es por frotamiento, daña el borde incisal y oclusal de los dientes, generando atracción en distinto grado. Signos del bruxismo. En el sistema estomatognático son múltiples las manifestaciones clínicas que pueden afectar a las estructuras dentarias, musculares y articulares, como son las facetas de desgastes no funcionales en dientes anteriores y posteriores, que ponen a exposición las capas más profundas del diente, ocasionando así una mayor sensibilidad dental. También los ruidos oclusales, que pueden ser perfectamente percibidos por otras personas, las fracturas de los dientes y de las restauraciones, y la movilidad dental a las primeras horas de la mañana, producto de que el periodonto está afectado por las fuerzas o la presión que se ejerce sobre las piezas dentarias. Otros signos son hipertrofia de los músculos masticatorios. Esto se da por el aumento de volumen del músculo macetero. También tenemos lo que son dolores musculares, ¿no? La presión y la fuerza que ejercen los dientes es lo que van a hacer que haya una tensión muscular y esto provoca el dolor. También tenemos lo que es dolor en la articulación temporomandibular. Va relacionado con estas fuerzas, ¿no?, repetitivas que se dan tanto por los dientes y la articulación que está inflamada. También tenemos la limitación en la apertura bucal, lo que nosotros conocemos como trismus. También tenemos la alteración en la fisionomía del rostro. Esto, como ha aumentado los músculos, entonces lo que hace es que la base de la mandíbula se ensancha, dando la forma de cuadrado de lo que es la cara. También lo otro sería la exostosis. Son protuberancias óseas de diferentes tamaños. Los síntomas más comunes que hay en el bruxismo sería el dolor de cabeza, el dolor de mandíbula. Estos ambos se dan en lo que es horas tempranas de la mañana cuando el paciente está despierto. Luego que podríamos tener lo que es el desgaste dental, que se daría por rechinamiento, apretamiento de los dientes, ¿no?, que puede provocar. Esto va a provocar lo que es el desgaste dental, dañar lo que es el esmalte y puede conllevarnos a lo que es la pérdida de dientes. Luego podríamos tener lo que es la sensibilidad, ya sea tanto al agua fría o al agua caliente, ¿no? Puede causar un dolor bajo, no tan grave, moderado, por así decirlo. Luego tenemos lo que es el insomnio, que muchas personas no pueden conciliar en sueño, ¿no?, debido a la tensión muscular que hay, y también debido al ruido que hacen los dientes, ¿no?, al momento que rechina y al momento que aprieta. Entre los síntomas menos comunes en el bruxismo tenemos el dolor de oído, ¿no? El dolor de oído está asociado
o la causa puede ser debido a la tensión muscular mandibular en los músculos cercanos al oído. También tenemos la sensación de presión o dolor ocular en los ojos, pero en algunos de estos casos el bruxismo puede afectar la musculatura en la cara y la tensión muscular puede irradiarse a toda esa zona en los ojos, provocando una sensación de presión y dolor en esta zona. También se puede dar como los cambios en la mordida. El bruxismo puede causar cambios en la forma en que los dientes encajan o engranan al morder, lo que a su vez puede provocar dolores de cabeza y dolores en la mandíbula. El bruxismo es una actividad parafuncional que consiste en el apretamiento y rechinamiento de los dientes. En la etiología del bruxismo tenemos a los factores que son, vamos a conocer 8 factores. Factores patológicos, factores locales, tenemos a los factores fisiopatológicos, factores educacionales, tenemos a los factores hereditarios, factores por consumo de azúcares, el uso de pantallas y los factores sistémicos. El bruxismo es uno de los más prevalentes desórdenes oclusales, ¿no? Pues que afecta a la persona en cualquier edad, tanto en sexo y ocupación. Dentro también de los signos y síntomas marcados, ¿no? Vamos a observar lo que hay dolor a nivel del ADN, hay chasquido, dolor de oído, hay dolor muscular, ¿no? También hay desgaste dentario, sensibilidad dentaria, hay también lo que es, hay un trastorno en la conciliación como pérdida de sueño, ¿no? También, ¿no? Hay desórdenes respiratorios durante el sueño, pues estos tratamientos que se dan en la patología del bruxismo se dan pues un tratamiento de relajamiento muscular y ejercicio, ¿no? A nivel muscular. También pues de apoyo y soporte coordinado con tratamiento psicológico, y también pues hay tratamiento de aplicación de botox dentro de ciertas áreas, ¿no? Que ayudan a la recuperación, ¿no?